O tāpā le Sōsaiete Lōia Samoa, se finagalo le Afioga le Palemia le laulu le māliatua Polata'ivao Fosi Schmidt, ina ia silasila I faigafa'avae e tūto'atasi ai le whaatinonga o su'esu'enga le whaamsinonga, e nisi o matā'upu o tua ai lana Afioga, e se mai faigafa'apolikiki, e se pepo whaamtalanga mai le Sōsaiete Lōia le atunu, walanga ai o latou finagalo, ono tu'aiga tau sori ngā tūlafono, le o lo whaasanga le Afioga le Palemia, e au fiai ma le taumawhai e ufiufi le amia tonu, ma tu'aiga o le tau le angaina o le tangata, pe wha le angaina fo le tamari anga o se tasi. I le pepa lava leo whaamtalanga, o lo o latou tā uai I le matanga ruenga o lo a fiai lalo le vainga le Afioga le Palemia, e pei o le ofisa o le Lōia sili, o le matanga ruenga o leo, ma e fete e nai tele mosu e suenga o mōrianga, o lo tua ai le taitai o le atunu. Ta ua foi e whapea, o le silasila foi ma le maitau mai e le atunu I le whaanga solonga, o suenga whaasori ngā tūla fono, I e whaatino ma le amia tonu. O lo aloa I le silasila le Sōsaiete Lōia, le tali mai e le Afioga le Palemia, anga I leo tusitala. Ina wafisiringia I tu'aiga o lo tu'ai na tali ele Afioga le laulu le māliatua, ua ta'ati atu le matā'upu le whaamasinoga whaaitumalo e whaangaioi latou su'esu'enga. But take it from me today, the court will take its course. E le aise me whapena I tūlanga fo o me matā'upu ia nai tō tirifia o le Aotearoa. I can say this all the time. I've been through and been involved and affected with some of the challenges before. I claim my innocent. And time will come if aali ai le mi tonu I matā'upu uma ia tula I lumo le whamsinonga. Whaalu matā'upu I lumo le whamsinonga. Lau ai ao le whamsinonga. O la le tali e me le whamsinonga. O tali nai muri muri tai e le whainga malo. O lo I New Zealand pele Afioga le Palemia mo le saili ngā tonga fitinga, ma o iei le fuawhanga e toi taliu mai I le atunu I le vai asofou, I le asono le masina le neo ke topa.